Sup ceker ayam cocok untuk anak yang sedang batuk pilek. Gampang bikinnya, nggak perlu effort lebih. Karena tinggal dicemplungin aja, nggak perlu ditumis-tumis ya. Semua bahan direbus jadi satu. Sayurannya belakang aja biar nggak terlalu lembek. Dan yang pasti rasanya seger, jahenya itu ngangetin di tenggorokan. Jadi kalau anak batuk pilek coba deh bun, bikinin sup ceker kayak gini. Semoga membantu dan rasanya itu enak. Tinggal ditaburin bawang goreng aja, nyegerin.